Shalgrahangkoni Shunamura Rampodo Kami Edisi Amchayo Tipramo Thani Adong Romjak Mani Kitingi Achomsha Urnanglaika Khadujak Lukurok Naimatangrok ni Malkhong Sabai Shukrup Klaika Shakka Tinani Bagai Shunamura Naimatang Korni Osi Shila Yagoma Naharka Shalgrahangkoni Shunamura Rampodo Kami Edisi Amchai Kholawo Slaijaka Tang Shalhor Kutugo Tipramo Thani Adongno Romjak Mani Kitingi Srapchani Bishingono Urnanglaika te Khadumani no Dadak Naimathangrokni Shakawo Joprop Jaka Tongkosong Lukurok Naimathangrokno Romjak Mani Kitingi Belai no Jolijak Belai Tong Halok Hamliya Kerong Raidano Rukshana Pogui Khadumani Fari Tongkosong Lukurok Naimathangrokni Malkhong Sabai Shukrup Klaika Yagulo Langma Choraini Yakni Yoknani Bagai Sunamura Naimathangkhorni Osi Sila Yago Manaharka Opati mungni ulo haino hai sungmong kasaka tangai ashuk tongpla khampla sinai nugnai rokni wan sukma hinke edisi amchai rogo chongbari no kitingai thongrungni bujuk amchaini tonghalok bodolno ragrina omung thamni bagai waide wai obahai patimong mokolo klainani nangkha haini bagai kerongni samungo lukurokni satokmong nukjaka thongrungni pali manai chongbarini buskango obahai ke kaisani ulo kaisa patimongo Tomung Naikolai Rokni Shakawo Amjokmung Rike Bahaki Kaham Kurung Tongkajang ni Bishingtui Bortanahari Mannani Shungmung Kasaka Tabuk Amchayo Naimathangrok Thepa Jaka Kabang Klayi Haipano Chongbarini Sakang Kerong Raidano Rukshana Belai Amjokmungo Klaikha Naimathangrok Obo Srai no Nukjaka O Mangpli ni Bishingtui